Ye, kebayang-bayang aku ceweknyo. Bukber kemarin. Oh, yang kemarin di bawah itu, di depan. Iyo. Ado fotonyo dak kau? Ada lah, Beb. Kirim ke aku yo, oke yo. Kau, emang kau nak ngambil yang mano? Aku ni nge-share mano? Yang bentuknyo mano ni? Pokok yo kau tu lembet ini cepet. Nah, iyo mak itu. Dio ngomong samo aku namonyo Maimunah. Maimunah dari mano? Maimunah, iyo dio ngomong. Namonyo siapo? Siapo? Bisa, Kak? Iyo, Kak. Oh, lewat. Nah, kau panggil aku lewat. Oh, lewat. Oh, kau nak masuk sini? Iyo. Oh, oke, elok jugo. Geser. Geser, geser, geser. Oke. Nah, kau jangan buang angin di sini. Aku dengar tadi kamu ado ngomong masalah cewek. Bray, cewek, Bray. Oi, kau cantiknyo, Bray, kau. Hah? Maimunah namonyo. Kemarin tu kan bubar kami ye. Bubar kan? Ado cowok-cowok. Cowok, cewek ni. Cowok-cowok. Kau macam Andre pulo sekarang gara-gara fitness. Cowok dulu ni belum selesai ni. Ado cowok-cowok, ado cewek-cewek. Yang kami bahas tadi cewek-cewek. Nah. Namonyo tu Pilihan. Pilihan. Pilihan lagu playlist malam ini. Pilihan. Pilihan. Pilihan dan Vian. Wah, cocok ni. Yo, kau ni versi me kau ni. Roberto kau tu. Bre, dak ado duit kito ngomongin cewek terus, Bre. Nah, Bre. Iyo. Sebelum Melok aku be. Kemano? Kemano? Kito cuci mato. Cuci mato di mano? Cuci mato di mano? Sudah. Melok aku bae, kito cuci mato. Ah, aku lah membayang ke budak yang kemarin tu lah. Bentuk badannyo segalo macam. Siapo tau ado di sano dio. Macam mano dio? Eh, kito melok apo idak ini? Pokoknyo melok aku lah, apo yo? Kito cuci mato. Ya, kito melok. Gak usah lamo-lamo, kito melok aku, kito cuci mato. Mantap ye. Mantap, mantap dak? Mantap lah. Sana, sana. Situ bae. Situ bae. Depan. Jodoh sudah dak? Sudah, Met. Sudah. Oke. Ayo, Dit. Oh. Kau dulu. Bawa dulu. Nah, Man. Cak mano uji kau? Lemak kan? Cuci mato samo aku? Itulah, Man. Dak mungkin nyesel, Man, kau melok aku, Man. Dari mano dak nyeselnyo, Bray? Kito cuci mato. Cuci mato tu bukan cak ini maksud aku tu. Cuci mato tu jingok cewek-cewek cantik-cantik, bening-bening. Itu cuci mato. Itu dak musim lagi, Man. Cuci mato cak ini, bukan cuci mato. Ya ini, nah. Eh, kau ni. Kau yang cuci mato. Man, man, man.